Mandanga pantun Ena sabanta ko, bukan mangkonyo dai nan barubah, Ena, tapi muko barantai nan lai itam kulabu nampak dek kami, pasan dari dai bapandang. Cubo danga singo barantai, pasan nan siang kan bocako, baitu bana dahulu ai. Di Maniai ka nan buah sampai, urang lah arek jo nan punyo, jo nan punyo, eh, dadawai. Saketek pasan bisiak dari singo ka bakeh Deri sabanta ko nah. Kalau model iko agak agiahnyo pantun Ena, yo anguih jantuang kami, raso kararak jantuang atinyo. Bialah, kalau ka Ena tarihan juo, beko kami pindahlah ka Ngalau. Kok lai ka tauik ati, kami nan ibo di Ngalau beko. Pasan dari Deri, sairiang jo Uda Singo, bapanjang. Singo barantai dangakan kini, api marandu kasadonyo, baru sanang ati Deri. Lai maraso ka manjadi, tantu nan lain di ambonyo, Erni mananti ati ibo. Tabahkan hatimu, Rani. Bialah, jan dipikia pulo singo tu deh. Katanyo ngaro kito pulang, pasan dari Deli. Tolong tinggal dek Aji Sek, ndak sapantun. Rombongan Rani Sirmaya, Aji Sek jo kawan-kawan, jo kawan-kawan Aji. Bapasan pulo Aji Sek kabake Amak Erni, ndak Aji Sek di ujuang pantun doh, tapi adiak Aji, adiak Daril. Baitu bana pasan dari Aji Sek. Aponyo? Saketek pulo pasan dari Daujang kabake Erni urang Batu Balang. Kalau dicaliak, dipandang-pandangi, roman Erni agak bakilek, agak labiah rancak di siko daripado di Ambalau. Ati nan sonang kini ko apo, dek pangaruah lampu nan torang sonang kini, pasan dari Daujang kabake Erni urang Batu Balang. Pamanjang. Rombongan Rani Sirmaya, dari Panajo rombongan, yang tangah di Denati Wanai. Akia basarana sanang, lai janji batapean, baitu bana nan kaduo. Kato bajawek, gayuang basambuik dari Uda Singo kabake Ucu Pia sairiang jo Uda Ujang sarato jo rombongan canduang kasadolah ko. Baa ndak ka sanang, baa ndak ka tambah mangkilek roman Erni, sabab ari itu ado papanyo di siko, mungkin di Ambalau ndak ado doh, pasan dari Uda Singo. Naiak juo adiak Daril sapantun lai. Pasan dari Daril bana kabake adiak. Kok di Ambalau ado Uda, di siko lai pulo, dek Daril lai pulo. Tak lagu, tak, aku ada kawan. Asuak-asuak api tanah. Tanjuang Baliak, kawan dari Paninggahan. Iyolah, Mamak dunsanak. Uncu, basaba Uncu, masih ado pakas kito, ciek buah lagu lai, 100.000. Kito gerek masih kandak dari Mak Ipin, 100.000, ka lagu Bayu. Paninggahan. Siap, Mak. Saba, Mak. Ya, ya, ya. Grup Pagurau Paninggahan. Langsuang dipapanjang ka lagu nan iko, duo pasan. Pasan nan partamo tibo dari Ucu Pia sairing jo Uda Ujang, Papa Maya sarato jo Uda Baringin. Saketek batanyo kabake Mak Erni sarato jo Ena. Alah ko bapasan minum, kalau alun, mintaklah pakaro mambayia, papa beko mambayiakan. Pasan nan kaduo tibo dari Uda Imam Kai. Gayuang basambuik taradok Uda Ujang, nan mangatokan Mak Erni kini ko ati dek sanang mangko roh rancak atau dek tarang lampu. Bialah kami nak manjaweknyo dari lua. Tantangan kalau itu nan dibaco, sabab Mak Erni ko mangko ka model iko jo kini baduo bana pirek nan ka magiah. Mak Datuak Rajo Imang nan partamo, Uda Kundu nan kaduo. Pasan dari Dai. Papanjang. Saya, Mak. Lai datang jo kawan, kawan oleh ada. lagu nan iko dari Dai Muntai, tikam juo lah dek Erni agak sapantun lai, cuma saketek batanyo dahulu kabake Erni, baa kok lah barubah sajo panggilan Erni kabake kami. Nan biaso ndak ba-Uda doh, kini dek lah takah iko sajo, lai ndak ado ko ati nan bajago samalam kini. Pasan dari Inyiak Datuak Rajo Imbang, sarato jo Uda Gulu. Papanjang. Lai tibo yo pasan, imbau nan kanduang. Dipapanjang ka lagu nan iko dari rombongan USA, Pagurau Luak Nan Tuo, tolong tikam pulo dek Kudo Boko urang Singgalang agak sapantun. Bundo Nawawati, pagarih bunyi HP Bundo. Nan kini iko asli Pagurau Tigo Luak gitu, Bundo. Ado mamak dunsanak kito nan dari Luak Nan Tuo, Luak Agam, sarato jo mamak dunsanak kito nan di Luak Bungsu. Angkuik-angkuik. Mamak dunsanak kami nan di lua, marapek kito ka dalam. Panjang baliak kau. Ucapan salamaik bagurau samalam suntuak dari Mak Datuak Bungsu sarato jo rombongan kabake mamak dunsanak kami nan lah hadir di Lapiak Kalueh, Luak Nan Tigo, sarato jo mamak dunsanak kami nan mamonitor di udaro. Papanjang. Uda Bungsu, marapek ka dalam, Uda. Langsuang dipapanjang dek Tokek Gabu, Mak Sabarina Sati, tasabuik Bundo Nelmawati, sairiang jo Mamak Uki. Ucapan salamaik bagurau dari kami Kuala Lumpur, Malaysia, sairiang jo parantau Kota Singo, iyo ka Kumbang Singgalang saiyo panarakan kami. Salam-salam kabake mamak, dunsanak pagurau Tigo Luak nan lah hadir di lapiak kaluik samalam kini. Pasan dari Bundo Nelmawati jo Mak Sabarina Sati. Uda Cupi, ya, salamaik datang. Dipapanjang lagu nan iko, dari Uda Uki, ucapan salamaik bagurau samalam kabake rombongan pagurau Singgalang. Singgalang saiyo kan iko juo pagurau USA, nan tuo sarato kabake mamak dunsanak nan dari Canduang jo mamak dunsanak nan lainnyo, manumpang pulo Uda Cuki di lagu nan iko. Papanjang. Duo pasan samalam kini. Pasan nan partamo tibo dari rombongan Canduang. Bapasan kabake Ena urang Batu Balang, baa kok agak maleo kaset Ena samalam kini, alah makan atau alun. Pasan dari Ucu. Barikuik dari Mak Edi Mayor, pagurau dari TKJ Group, manumpang juo di lagu nan iko, papanjang. Bapasan pulo Uda Sutan Pangulu Basa, Mak Datuak Palito Alam Sati Singgalang saiyo sarato jo rombongan kabake Rani. Nan sabanta ko lah baniaik kami nak mamblokir nomor Uda Cuki, dek indak jo nampak liau hadir, kironyo lai tibo, ndak jadi blokir. Pasan dari Singgalang saiyo. Kato bajawek gayuang basambuik dari rombongan meja di lua, kabake rombongan Canduang sarato jo rombongan. Tantangan Ena Batu Balang nan ka dibaco, dek mangko lah agak maleo kaset kini ko, dek lah mulai kurang direk dari siko barantai. Tu dek mangko ciko jadinyo, pasan dari Dai sarato jo rombongan. Iyo, Mak Datuak. Uda Cuki ko Mak Datuak sabana ndak ka hadir samalam kini doh. Cuman dek Mak Datuak tibo, dah kayai juo kamari. Cuman saketek pasan kabake Mak Datuak, tantangan bintang lapangan nan ka dibaco, Mak, iyo bana tu, ndak tuo bana dek lapiak kaluek ko. Kalau indak, banyak nan ndak tibo tu, contoh rombongan meja balakang, jalan meja balakang tu, ndak ka tibo doh pasan dari Uda Juki. Apo panjang? Sabanta. Urang Andaleh, iyo ka kumbang sigalang saiyo jo tikam sapantun. Itu bana kandak dari Kuala Lumpur jo Kota Singo. Papanjang. Boleh. Hola. Ayo. Ayo putiah yo. Jauh ni cuma lah, kalau tu di siko, atau berulang Acara baralek. Iya. Acara baralek. Yo, matian kamari, yo. Iya, matian samo saya, samo Mak Barabere, selamat datang. Barabere. Mak Saf, ibu nan lain lah beko, lupo-lupo ibuik, kumbang sigalang ko. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Mak Barabere, ucapan salamat bagurau samalam suntuak kabake mamak dunsanak kasadonyo, panumpang Mak Barabere di lagu nan iko, tolong tikam dek urang Batu Balang, Erni bana tasabuik namo. Lai tibo yo. Di Ujung Pandang, daerah tepi lauik. Ujung Pandang. Badoke jo nak, anak rumah, urang siko Padang. Itu samo apo? Ah, itu samo apo? Samo lagi Ujung Pandang tu. Iyo, di sampai rumah yo nak. Ah, iyo, pasawalan. Mau urang rumah di situ maningga, anak di situ dia ketek, nomor duo. Di Kota Marapak, di balakang, pas di balakang Pemuda. Di balakang Pemuda bana. Kalau dari Pemuda, di balakang Pemuda. Ketek, sekolah limo. Ini anu lah, anu lah, ini lah, pondok ni kan. Iyo, ka Padang tu. Oh, di Jombang kan. Mungkin jauh dia udah orang rumah. Masih dipapanjangkan lagu nan iko dari Mak Barabere, tolong tikam agak, kalau di urang Batu Balang agak sapantun lai. Jadi, di Kota Marapak, ya. Yo, dia dulu karajo di rumah ya. Udah, ya. Udah diam. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Inyiak Datuak Rajo Imbang, naiak juolah mama muda nan tasabuik bintang lapangan di lagu nan iko agak sapantun lai. Barikuik dari Deri, sairing jo Uda Singo nan babisiak kabake Deri. Tantangan Ena bukannyo pakaro kurang pirek dari Singo, nan pirek untuak Ena tu ndak bakurang doh. Mungkin dek banyak panggoyaan Singo samalam kini, mangkonyo agak cameh-cameh, agak gugup Ena samalam kini. Masa agak Singo? Bialah nak padi saribu Ena, kan lai babuah jo ciek-cieknyo, sabab pado itu lai bisa juo pipik mancotok. Pasan dari Uncu Pia, papanjang. Sabanta. Anggota media Minang Nusantara Kuala Lumpur, Malaysia, sairing jo Guguk Pariangan. Iyo ka Singgalang saiyo jo panaragaan kami, papanjang urang Andaleh. Lupo-lupo ingek baliau, Mamak. Ha, di lagu sasudah iko di, Mamak. Bialah suruh lah. Di Pasar Lamo kan, di Pasar Lamo. Makan nasi tu. Namo apaknyo Kamrin. Namo lakinyo, namo anaknyo Elok. Makan nasi di Pasar Lamo. Dipapanjang lagu nan iko dari Uda Cukia, manumpang pulo di TKJ Group ko, tikam dek bintang lapangan, tapi tolong sangkekan Mak Datuak Palito Alam Sati sagalo saiyo di ujuang pantun. Papanjang. Banyak bana lah pitih. Pinggang iyo daen iyo, oleh pitih di pinggang. Oi, namun batin oleh Mak Datuak, oleh manangih jiwo. Dek lai lah nampak urang rumah dadal mapa-apa di lagu nan iko, tolong lo tikam agak sapantun. Mandanga pantun mama sabanta ko, iyo baru sonang bana hati papa. Barikuik dari Mak Edi Mayor, ulang pantun mama Rara baliak papanjang. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Haji Sek, sasudah itu tolong tikam dek Uni nan di tangah ko, agak sapantun. Uni nan bajilbab harimau, ya. Macan tutul lah, Pak Haji. Macan tutul. Macan tutul. Pulang oleh Daeng Tioi, oleh di rantau urang. Pinggang oleh pareman, oleh pitih pinggang. Oi, namun batin, oleh manangih. Kan lah pulang inyo mah mamara, ajo nan diratuki lai papanjang dari Mak Edi Mayor. Maratoki lah cando, kalai pandai, oi. Olah manyudahkannyo. Kisah lapangan. Sainggo lah kami bilai oleh dabuyuang, olah kami bilai. Koi indak sampai oleh Dipapanjangkan lagu nan iko dari Mak Datuak Palito Alam Sakti, papanjang. Mak Safariti jo Amak Cuki di ujuang pantun, naiak juo Amak Rara. Barikuik dek Mak Edi Mayor, dek ulah saruan Mama Rara, indak takana dek nyo rantau lai doh. Papanjang pasan dari Mak Edi Mayor. Sabanta. Bapasan anggota media Minang Nusantara Kuala Lumpur, kini sairiang jo parantau Singo, Guguk Pariangan, Mak Tiar, iyo mintak maaf kami kabake mamak nan di lokasi. Dek batu balang bagandiang kok bisa dipisahkan. Papanjang pasan dari Mak Saf. Dek Mak Saf jo Wida, Cuki, Ones, Galang Sario, Olalai, Nyolai, Tibo. Panyakik kini ganti Dek Uda, Kok masih itu mah, serius lah. Ndak pandai ya lagu itu, ya apa? Balajar, ini kita ndak pandai, ndak pandai. Balajar tahu, eh. Yakin lu. Bayu mandukung anak. Mak jadi PR dulu ni, Mak. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Uda Junan sarato jo kawan-kawan. Ucapan salamaik bagiruang sabulan suntuak kabake mamak dunsanak kasadonyo. Manumpang pulo Uda Junan di lagu nan iko. Panjang. Saketek pasan dari Dai Bongkai kabake Ira, kalau sadang badendang tu Ra, tolong jan mandok juo kabake lansia, apolagi kabake dangulu, sabab baru itu aturan dapek di Ira lagu bapetai-petai beko nyak dangulu acok mangijok. Ah, gugup Ira dek inyo, pasan dari Dai. Bapanjang. Ah, tikam dek urang Batu Balang. Sudah itu, kito gelek dulu. Aji sadang Di situ. Alah, cari mangecek. Saketek pasan dari Aji Sek kabake Ena. Kalau tantangan Aji Sek nan ka dibaco Ena, ndak ado mancalon-calon, sabab baritu nan di siko ko adiak dek Aji Sek sado. Tenang aja. Di muluik lah mangaku, indak onde lah daji, oi. Olalai lah samalam ko, oi, dalam ati, onde lah ko dadaloi. Oi, cubo kato juo. Bia jauah salai, tampak onde ado ujang, oi. Cupialah samalam ko. Labiah lah baraso, onde lah dacikia, oi. Maso kito nan punyo. Papanjang juo ciek lai. Acok bilik di dalam. Asa di oyak. Dari Uda Cukia kabake Ena, jan disapo-sapo juo lai Ena, sabab baritu agak lain taintuaknyo ati urang-urang tu nampak dek Uda Cukia salam kini, pasan dari Uda Cukia. Naiak juo lah Ena agak sapantun lai di lagu nan iko. Cuman saketek pasan dari Singo sarato jo Dai kabake Ena. Baraliah kasiahlah Ena kabake Aji Sek. Dek Da Singo ndak baa doh. Cuman kok lai buliah pintak jo pinto, nan saketek tu sayang, nan saketek tu tolong tinggalkan juo untuak Singo. Nak jan taipo bana. Pasan dari Singo ko panjang. Tengok barantai nan jo, oh, Dai, iyo lah dahulu, ai. Aji Sek dangakan pulo. Mangko lah nyo kasiah. Iyolah, Mamak Dunsanak. Kito geleh, Uncu, kito geleh kandak dari Pariman Kaluek, ka lagunyo Batang Harau. Basaba, sudah ko kandak dari Uncu, sarato Uda Ujang. Barikuik kandak dari Uda Sahrudin, Paguno Paninggahan, sarato jo Mak Baraberi. Tapi ini Batang Harau ni lamak-lamak. Nah, iya, ini suka kali mah. Siap. Iya, dah. Lagu itu mau dah buat, ini tu. Dia nak tu, itu masuk tu, sudah buat. Dia menunggu dia simpan lagu, kan? Sama-sama. Bapasan pulo singo barantai, tantangan kasiah Ena Batu Balang kabake singo ko indak kan pernah barubah. Anggak ka bantuak a bana, angin badai, angin topan ka tibo. Nan kasiah Ena kabake singo tetap jo itu juo. Rasa dari Ida Sunan Pamanjang. Nah, diperpanjang kesempatan ini, kita taruih ke Singgalang. Oh, ada kali Singgalang, kan? Nah, pas mana dekat Singgalang. Kalau dari Kubu tu, itu di Kota Baru. Batanyo pulo Da'i kabake singo, tantangan mandanga pasan sabanta ko, nan kasiah singo taradok rami baa, barubah atau indak? Kalau indak, rancak, tapi kalau nyampang ka barubah kasiah singo kabake rami urang Situjuah, bialah, lah jaleh pulo dek Inyiak Datuak Rajo Imbang sajo surang urang Situjuah ko lai. Pasan dari Da'i Mauntai Pamanjang. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Da Ujang Aua Kuniang sarato jo rombongan, baulang juo pantun Amak Erni nan sabanta ko masuak aia talingo Da Ujang dek nyo. Ah, takanduak. Sairiang jo lagu nan iko, baulang pantun saketek tanyo kabake Erni dari Da Haji Sek, ka sia kasiah Erni indak barubah, tolong jalehkan bana di ujuang pantun. Nak sanang ati kami mandanga. Naiak juolah Erni di lagu nan iko, sampaikan banalah ka gunonyo. Cuman saketek tanyo kami dari rombongan meja nan di lua kabake Erni, ka sia bana kasiah Erni tu, tolong sabuikan, nak tarang di mato urang banyak. Baitu bana pasan dari Da'i sarato jo Uda Ngulu, Mak Datuak Rajo Imbang sarato jo Mak Ujang. Sabanta. Indak lah, lah makan. Lah makan. Oh, Bapasan pulo Uda Ngulu kabake Amak Erni, sabuikan sajolah sia namonyo Amak Erni. Sabab baa baitu, walaupun Mak Erni purak-purak sayang kabake namo nan disabuikan tu, nan kami urang Paguno urang ko sanang juo ati kami dek nyo tu mah. Kalau awak mampasanang ati urang tu, bapahalo awak tu. Pasan dari Uda Ngulu. Barikuik dari Uda Cukia sairiang jo Mak Datuak Palito Alam Sati, Singgalang Sayo, sarato jo rombongan. Batanyo kabake Mak Sabarek nan Sati, "O Mak Sabarek nan Sati, nan luak nan tigo lah bakumpua kini ko di lapiak kaluek, Mak, nan mamak sarato jo bundo pabilo ko ka dapek pulang kampuang, nak bakumpua sarupo iko kito?" Mama, tolong simakkan bana dek Mama pasan dari Papa kabake Mama samalam kini. Silahkan Mama mancari tampek tautan hati, tampek babagi kasih sayang. Kok ka basalingkuah Mama, silahkan, Papa ndak ka berang. Nan pantiang sayang Salini kabake Papa, tolong tinggakan. Pasan dari Papa kabake Mama, mapanjang. Saketek pulo pasan dari Mak Datuak Palito Alam Sati kabake Bundo Nelmawati, sacapeknyo lah Mamak sarato jo Biyai pulang ka kampuang halaman kito. Bapanjang. Lai monitor jo Biyai. Mak Edison Situmla, Pakareh bunyi HP. Nampak dah posting tu tapi Sementara lagi. Taruih Palembang, dari Palembang taruih ka Duri. Duri. Duri, urang pulang ni. Bapasan pulo Papa Imbang kabake Mak Erni, kato bajawek gayuang basambuik, tolong simakkan bana dek Amak Erni jo hati nan sungguah. Tantangan Mama Muda nan ka dibaco itu untuak ka paolok-olok sajo dek Papa Imbang, untuak ka maucah-ucah singo barantai sajo tu nyo. Nan hati Papa Imbang kabake Mak Erni sungguah-sungguah. Sabarkan hatimu. Sampai ka ma, Mak, ngampas? Mama, tukang oyak ko nampak. Sabananyo, bukan mukasuik Papa nak mampaolok-olokan Mama. Papa kabake Mama serius. Tapi kalau Mama Muda nyak taradok Papa hanyo olok-olok, bagorah-gorah sajo untuak maambuak-ambuak Papa sajo. Jadi raso-raso ndak ka mungkin niaik jo Mama Mudo ko ka dilangsuangan. Kalau jo Mama, Mama tantu ndak ka tega olok-olok kabake Papa doh tu dek mangko Papa mamiliah Mama nan tuo. Pasan dari Papa kabake Bapanjang. Awak moto. Itu minta turun. Kalau sempat turun, kita kemudian. hari, hari. Hari barangkek hari Sabtu, pulang Senin malam. Mulai karajo, mulai hari Jumat sampai Selasa. Jumat, Senin, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, 2 hari. Itu dari Mak Datuak, video pasang Mak Datuak ni tu gambar. Depan awak. Anak tu surang. Wah, patawa nyo. Permainannyo oto nan awak bawa, dak akur. Dak akur. Panjang. Pertamina ado sekitar 2 kilo nyo. Iyo, iyo. Makanan 2 kilo mancaliak batua. Kalau salah, ini masalah rega. Itu tadi. Masalah rega. Itu tu susah, Pak. Nah, itu sudah misi minyak. Ada percaya ke perminyak. Kalau sayang Papa imbang, nan ka dibaco ka bakeh Mama Muda, ndak tantu nan ka disabuik, cukuik nan satu sajo ka saksinyo. Cuman kan sayang saketek, dek Mama untuak murah sajo, Papa. Siko ati Papa bakato ibo, pasan dari Datuak Panjang. Bialah kini Papa datang batualang, Mama Mudo saba samantaro, lah samantaro ado junang elok kasih. Datuak Suruah pandai datang, lalai, Om Cune, ado pulo, lalai, Bapa Maya dai bamanong sajo. Pagurau Batu Gajah, Mak Yun sarato jo rombongan, salamaik datang, Uda Itin. Paman Lisa, barapek ka dalam. Saketek pulo pasan dari Aji Sek ka bakeh Inyiak Datuak Rajo Imbang. Tantangan Erni Batu Balang, ambiaklah dek Inyiak Datuak Rajo Imbang. Bialah Rani urang Situjuah nak jo Daril. Kan lai ikhlas Inyiak Datuak Rajo Imbang malapeh. Pasan dari rombongan USA Pagurau Luak Nan Tuo. Papanjang. Uda Inin. Saketek pulo pasan Uda Baringin ka bakeh Rani, mangkonyo agak tamanuang awak ko Rani. Tujuan awak kamari ko untuak maantakan cupia jo daun jampana. Pasan dari Uda Baringin. Sabana dari di dalam ati, lalai, samoga situjuan dek pulang beko, lalai, pulang beko, dari tolong banakan. Oi, dek manta dingin mancupi ajo dajang kini. Lalai, elok dingin cari pulo di siko. Dek apa maya tolong cari pulo. Kato bajawek, gayuang basambuik. Tibo pasan dari Inyiak Datuak Rajo Imbang ka bakeh Aji Sek. Kalau tantangan kami, Aji Sek, kami manyorah. Rancak Aji Sek sajo nan mamiliah. Beko ma nan tingga dek Aji Sek, beko itu nan ka dek kami lai. Pasan dari Dai sarato jo rombongan. Meja nan di lua. Aduh, aduh. Kalau itu kecek Rani, iyo bana itu, bana kandak dari kami. Pasan dari Uda Baringin sarato jo rombongan. Kalau lai sarupo itu pasan dari Inyiak Datuak Rajo Imbang, tando hati ndak barubah kok Inyiak Datuak Rajo Imbang, nak dicaliak di galanggang mato urang banyak, tolong barila-rila Inyiak Datuak Rajo Imbang kabake urang Situjuah, sabab baa baitu, urang Situjuah iyo ka untuak Aji Sek sasudah iko. Pasan dari Aji Sek kabake Inyiak Datuak Rajo Imbang. Tipak di bara berek, lain pulo nan takana. Dek mangantuaknyo. Nampaknyo tapi ka tapi lah parabuikan urang, kecuali nan di tangah ko. Daripado bamanuang nyo kok lai namuahnyo jo bara berek, bialah bara berek babaok beko pulang, pasan dari bara berek ko. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Om Co, ucapan salamaik baguru, salam suntuak kabake mamak dunsanak kasadonyo, manumpang pulo Om Co di lagu nan iko turun di kampuang urang Situjuah. Gak saparuh. Ko baguru, yo lokasi kami tu. Lai sunyi. Iya. Lah, model di Ngalau, di Ngalau kan banyak tu lah, duo tatangga, ribut tu. Ini udah tapi yang lo, dia rezeki ya? Hah? Ndak buka Ngalau lah, sabab urang maningga, suka malang tu. Ya, ado urang maningga tu. Tutuik. Oh, sajak iko babuka, mungkin ndak ado pernah kata. Kato bajawek dari rombongan meja di lua kabake rombongan pagurau luak nan tantangan di kami ko Aji Sek, kami manyorah. Kalau iyo itu nan katuju di Aji Sek, lai namuah si Rani. Jankan bagalanggang di api urang banyak, kami ikhlas saikhlasnyo, kito lai indak duduak di baliak batang pisang lai doh, pasan dari rombongan meja nan di lua. Bapanjang. Pokoknyo bilo mau ka Padang, buat telepon malam. Kalau ikut rumah apa, rakit ni, awak juga pasti lama tu. Jalan sih, saya ke tempat nanti ke rumah. Kalau iyo batua-batua lai ikhlas Inyiak Datuak Rajo Imbang, tando kito indak bagurau baru doh, Inyiak, majulah Inyiak ka muko, salam Inyiak kabake si Rani, urang Situjuah, tando balapeh-lapeh barila-rila, nak jaleh pulo langkah, Aji Sek ambiak sasudah iko. Pasan dari Aji Sek. Barikuik ucapan salamaik bagurau salam suntuak dari rombongan Mak Yon Pagurau Batu Gajah, Mak Ipin sarato jo Papa Anisa. Salam-salam kabake mamak dunsanak di siko kasadonyo, ketek indak disabuik namo, gadang indak dilewakan gala. Manumpang pulo rombongan Batu Gajah manyerakkan undangan salam kini. Anggap sajo iko undangan resmi dari kami rombongan Pagurau Batu Gajah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dibaritahukan kabake mamak dunsanak Pagurau Tigo Luak, kami akan maadokan acara alek di hari Sabtu tanggal 27 September di taun iko, nan batampek di Batu Gajah, Jorong Lareh Nan Panjang, Labuah Duduang. Nan ka malutuih galang sarueh, Rafli urang Mungo. Nan ka badendang, Eka Sungai Patai, Meri Batu Balang, Rani urang Situjuah, Nadia Tata, nan ka dioyak dek Ira urang Akaleh. Karajo nan bapokok, tungganai aleknyo Bapak Ramli sarato Pagurau Batu Gajah. Diharapkan kadatangan kabake sanak nan ado, ataupun nan mungkin jauah, ndak mungkin rasonyo ka hadir, kami tunggu partisipasinyo, tando hati indak barubah malalui live urang Andaleh. Baitu bana pasan dari tungganai alek Pak Ramli bana, sarato jo Mak Yon Pagurau Batu Gajah. Nan ka badendang, Eka Sungai Patai, Meri Batu Balang, Rani Situjuah, Nadia Tata, Dia Gadek Kaniko juo, nan ka dioyak dek Ira Andaleh, nan ka balutuik galang sarueh, Rafli urang Mungo. Di mana? Iya. Batu Gajah. Batu Gajah lewat Pasar Luri. Lewat dari Pasar Luri tu. Kato bajawek gayuang sambuik ka tangan dari Inyiak Datuak Rajo Imbang ka bakeh Haji Syekh sarato jo rombongan USA Luak nan tuo. Kok bajalan kito baleh tapak. Mangecek basambuang lidah. Tantangan dari Inyiak Datuak Rajo Imbang manyarahkan ka bakeh Uda Ngulu Lansia untuak manyarahkan Rani urang Situjuah ka bakeh Haji Syekh. Ha. Kan lai rela kan? Ha, salah. Ndak bisa dia. Wah, rela kan iko. Ko tando tarimo sajo. Ndak ka namo jadi. Ha, ndak ka namo jadi. Ha, tu. Lah niat bararti baibaraik, kalau baibaraik urang bajua bali ko niat, itulah sudah ko nan Rani iyolah hak milik Haji Syekh sasungguhnyo. Tolong jan digaduah-gaduah tu sasudah iko, kanai pasal sasudah iko lai. Pasal dari Haji Syekh. Ko panjang. Bapasan aden lai mak ka Datuak Rajo Imbang, lai batatanu. Lai cando ka muko, elok basalam jo ambo. Pasan pulo Uda Singo ka bakeh Rani. Eh, jadi kalau lah barila-rila ko panggilan langsuang barubah, nah yo Rani. Biaso Bapak Imbang, kini lah Bauda sajo leh. Jadi kasian ka Bapak sajo leh. Tolong jawek kan pasan dari Uda Singo. Ko panjang. Ah, jadi. Iya. Jungkek-jungkek tu. Sekali apa sayang deh. Iyo, sangaik murah lah Rani ko bapaliang hati. Alun cukuik 2 minik lai nan biaso bapanggilan Bapak Imbang sayang, nan kini lah Bauda sajo. Lah ado Haji Syekh nampak ka gantinyo. Pasan dari Mary sarato jo rombongan di jalan. Iya. Iko lah lagu tu. Lah, lah, lah. Bapasan pulo Papa ka bakeh Amak Erni, urang Batu Balang. Kan lah jaleh dek Mama tu ah. Bantuak itu kasih sayang Papa ka bakeh Mama, lah Papa sarahkan Mama muda ko ka bakeh Haji Syekh Paguro dari Luak nan tuo ko. Bararti nan kasih sayang Papa cukuik untuak Mama. Kini dek Mama ka ah. Tolong jadi. Ah, naiak juo lagi lah, ya. Bawaan dari sayang di ujuang pantun, nan ka Papa Imbang tu nan biasonyo tolong rubah panggilan Uda sajo. Pasan dari Haji Syekh. Panjang. Tak boleh bapak-bapak leh. Oi, dari sayang memang pasti Papa malalai. Indak talok Datuak Imbang jo ka muko, malalai alah taitu abana Datuak malam ko. Ulang imbau Daril sayang baliak japik pantun sajak dari samulo. Pasan dari Daril sayang Ani. Oi, Daril sayang, amai kamari, malalai, oi, lai batigo, Daril bana tibo. Salamaik tingga Datuak Imbang samalam ko. Baganti sayang dahulu, oi, denai kini, malalai, oi, dek lah dapek Daril denai pulang ko. Tapaso Datuak Imbang taiciah sajo. Saketek pasan dari Uda Cukia ka bakeh Inyiak Datuak Rajo Imbang. Tolong simakkan bana pasan dari Uda Cukia. Lai indak ka tibo panyasalan di kamudian hari ko inyiak Datuak. Sabab ari baitu, ko lah ilang juo mama ciek-ciek ko ha. Nan kini ko lah ilang lo mama nan muda, tingga mama nan tua sajo Mak Eti. Lai indak ka lapeh beko. Nyak dek banyak pulo nan kayo, pasan dari Uda Cukia ko panjang. Mak Wirdi pakareh punyo HP. Malam ko. Untuak malam ka datang, tak jembak ko. Oh, Uda Cukia. Indak ko Uda Cukia simakkan pantun dari mama muda tasabuik bintang lapangan saurang ko? Imakkan bana lah pantunnyo, samalam ko. Berarti samalam ko malam bisuak inyiak Datuak Rajo Imam punyo lagi. Aji sek kada di siko doh, pasan dari rombongan meja nan di lua. Kapanjang. Kalau tantangan Aji Sek nan ka dibaco inyiak Datuak Rajo Imam, indak samalam ko doh, indak sekedar di lapiak sajo doh. Nan jaleh beko sudah bagurau di telepon sampai ka rumah, sampai bisuak pagi, sampai sanjo-sanjo bagai. Panggilan kami ba mama sayang, papa sayang baduo lai. Pasan dari Aji Sek, kabake inyiak Datuak Rajo Imam. Oi, name Om Culma. Salah pulang, lantai lai bau baguira, Om Cul samalam ko, lantai lai lah samalam ko, dek kiper lah mati sajo. Naiak juo lah rami di lagu nan iko, gak sapantun lai. Cuman saketek pulo pasan dari inyiak Datuak Rajo Imbang ka bakeh Uda Cukia, tantangan inyiak Datuak Rajo Imbang ko manyarah sajo ka bakeh tantuan Allah. Ko nyampang lapeh pulo urang Erni batualang, dak baa doh. Satidaknyo jo tukang oyak beko lai ka jadi. Juo pasan dari inyiak Datuak Rajo Imbang, papanjang. Nyiak, Jan, nyiak datang tunggu. Mak Datuak jan disorahkan jo ka takdir sado, Mak Datuak berjuang, berjuang tu titiah nan baru, pasan dari Aji Sek. Papanjang. Le tu. Jelek barang Gusek, weh. Oi, nan basayang-sayang kami sampai pulang, dah dianggap sajo dah Aji pulang ka bako. Pulang ka bako dah Aji nan bakeh ambo. Oi, indak lamo lemak ka lalok surang, lalai ai alah pacah talua ambo di siko. Ka batu sangka dah ka pulang. Iyolah, awak gelek lagu awak lai, Mama. Kito gelek kandak dari Daujang Awo Kuniang, Ucu Pia, Papa Maya, sarato jo Uda Baringin. Ka lagunyo Indang Pariaman. Sasudah iko basaba kandak dari Pagurau Paninggahan sarato jo Mak Baraberi. Indang Pariaman. Beko kandak dari urang Paninggahan. bacukia, tikam dek bintang lapangan, sampian Mak Datuak Palito Alam Sati, sarato Sigalang Saiyo di ujuang pantun. Salah. Salah sampai. Oi, Amak Datuak Palito Alam Sati, Amak Idi dek Uda Cukia, ado pulo pamain Uda ingin nak batiru suah. Lai indak ujang sumalam kini, den bajalan pulang pulo dicari, ayo den elok tingga sajo di siko. Danga pantun Rani sabanta ko, ka pulang jo Aji Sek beko. Iyo nan pamboyan-pamboyan Aji Sek ko, iyo raso-raso ka mancari tali, nyo lah batiru suah nyo nampak dek ambo. Uda Jumat, Uda Eri, Uda Sinyo. Payah tu, pasan dari dai nan tadi. Asal ka mamak dunsanak ketahui, kalau tantangan ambo jo si Rani urang Situjuah ko, nan ambo tacinto baru ka bakeh si Rani dulu, nan si Rani ko lah tacinto lamonyo ka bakeh ambo. Kini baru bakasih sampai baru. Pasan dari Aji Sek, kapanjang. Bapasan pulo Deri ka bakeh Dai Mongtai. Oh, Dai Mongtai. Tantangan di kami ko ndak ado nan marusuah, ndak ado nan ka maibo ati doh. Ditingga dek Rani ndak baa, banyak dek kami ka ganti lai. Pasan dari Deri. Kapanjang. Bakatokan banyak cando pangganti Deri, tapi denai baunjuakkan tinju pulo, denai mando ka denai bagadangkan. Mandanga pasan Eri sabanta ko, agak ragu kami mandanganyo dari, sabab bari tu di lua mungkin iyo condo itu Eri bapasan, tapi kami yakin kalau di dalam ramuak bana Eri bapasan dari dai. Sairiang jo lansia nan di lua. Meja balakang sabalah dulu, nenek caca awak kailang pulo, nenek babagian lai atu. Pasan dari Mak Datuak Palito Alam Sati, Angka Koto Channel, Abang Rubianggo, sarato jo Uda Cukia, tikam dek Ena urang Batu Balang, sambutan Sigalang Saiyo di ujuang pantun. Manumpang bapantun pendek, Aji Sek kaciak. Satu titik dua koma. Rani yang cantik, Aji Sek yang punya. Alah, alah, alah. Pasan dari Aji Sek. Kapanjang. Ada lagi pemantun. Singgalang saiyo lai di siko, denden mah angka channel ka lai, aduh. Palabuahan tambah rancak, denden mah. Izin baraja. Mak Wiati sadang bece sia. Mandanga pantun Haji Isek, mati-mati aja bece. Aku lah payah ya. Abang guru nyo, inyo bongi kami ke iya, abang. Oh, mama. Mandanga pantun Aji Sek Luak Nan Tuo, iyo sabana anguih raso kami pagurau nan ado di Luak Nan Bungsu. Ndak ciek nan ka panai do Aji Sek, ndak ciek do pasal dari udang ulu lansia. Papanjang. Itu sabana tu yo, batua tu, dan tarimo kasih lah mawakili, lah manyabuikan parasaan kami. Tantangan dari Uda Singo, kok disabuik bana hati yang terdalam ini, raso-raso ka mambuik tobik ko, tobik ko riang kami, sadari dari. Papanjang. Tobik. Apa, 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 apa? Dek mandanga jika pulang ka situ tujuan nenek, alah sabalik bagi bakeh ambo nenek, Datuak Bungsu nan kasato pulo. Dek lain-lain nan marusuah nenek, dek apa maya bagai itu sajo ujuik datang baru ka manduang pulo. Sabana. Tambah performance dulu ni, nak tambah candu. Kalau tantangan Aji Sek nan ka dibaco, pucuak dicinto, ulah pucuak kiro nan tibo, pasal dari Aji Sek. Tantangan Aji Sek Dorani, bah, nan ka dibaco. Dai, dai. Dalam cameh jo ulah pucuak Uda Haji, nyo saroman jo daun pulo nenek, kalau ka mangigik tak dilapehkannyo. Jikok dikana maso saisuak nenek, jo mandiang bajoa pulo dek Aji, untuak jo ambo balangsuangan. Dazal no aibu pakareh bunyi HP, lah bakumpua Luak Nan Tigo Dazal. USA, Sigalang Saiyo, sarato jo mamak dunsanak kito nan dari Canduang, rombongan pagurau Luak Nan Bungsu. Pakareh bunyi HP. Masuk ke tempat ini ya. Hah? Dipapanjangkan lagu nan iko dari Deni sarato jo rombongan meja balakang. Tantangan anak dendang nan batigo ko, alah tantu sia nan punyo, tantangan tukang oyak ko sia pulo nan punyo. Tolong jalehkan. tukang ngoyak nan ka dibaco, asli gadal bana suaminyo. Kalau ndak picayo, buliah dicek dalam buku nikah. Pasal Tantang tukang ngoyak, surek nikah ateh namo dadal suaminyo, kalau nan kaka masuak ka bakeh Singgalang Saiyo. Pasan dari Amka Koto Channel, Singgalang Saiyo, kali tujuah, Pamandang. Dadal bana kini nan punyo dende dah, alah ka jaleh samalam ko tararirang, alah ka jaleh samalam ko. Di Singgalang, oi kaka, ambo dende dah, Datuak Palito, kapalonyo tararirang, oi kapalo rumah tanggo agaknyo. Sabanta. Tantangan, anak dendang nan batigo, sarato jo tukang ngoyak alah ado nan punyo, nan masih kosong kini ko nan tali bulek nan di suduik tu. Kok sia nan barminat, dipersilahkan waktu dan tempat. Pesan dari Haji Sek. Ulang pantun iya nan sabanta ko baliak. Pasan dari Mak Datuak Palito Alam Sakti. Barikuik pasan dari Dai Mongkai sarato jo rombongan lansia nan di lua. Kalau tantangan dadal, iyo nan punyo nan partamo urang, nan kaduo kan ado. Tolong. Jadi makan lo mikro, eh. Tolong sabuikan pulo dek iya pasan dari Dai sarato jo rombongan di lua. Eh, sakik lah ngilu gigi lah, jadi makan. Atau makan. Mikro makan. Oi nan dadal punyo partamo dende dah, oi dadal juo nan kaduo dende dah, baitu bana samalam ko. Kaka ambo nan ka ditanyo dende dah, oi nan ko masuak ka Singgalang Saiyo tararirang, Mak Datuak bana ko pimpinannyo. Kalau model itu kecek tukang ngoyak, iyo tarimo kasih bana. Dadal, Dairi minta maaf, sabab salarek salamo nan ko Dairi inyo ndak tahu doh pasal dari Dairi, Pamandang. Sasudah dek Ira, kan lah jaleh tu. Tolong tikam dek tali bulek, tolong sampuikan jalehkan bana di ujuang pantun, kok lai ka dapek pulo dek lansia sasudah itu. Itulah sapatah-patah hati dia. lagu nan iko dari Haji Sek, rombongan USA, Dawan, Dadal, sarato jo nan lain. Daripado banyak silang sangketo, daripado banyak nan ka tatumbuak ati beko, bialah. Nan Haji Sek, iyo tapaso babaliak pulang lai. Kami sorahkan nan tingga ko kabake mamak dunsanak di siko. Rami kunci rumah di tampek biaso. Pasan dari Haji Sek. Saketek pasan dari Mak Yun Paguro Batu Gajah sarato jo rombongan kabake Haji Sek, Dawan sarato jo Dadal. Sungguah pun, Pak Haji Sek ka pulang capek jo Dadal jo Dawan. Mudah-mudahan salamaik sajo handaknyo sampai ka rumah, salamaik dalam parjalanan. Kami tunggu juo kehadiran Haji Sek, Dadal sarato jo Dawan bisuak di Kubang Gajah. Eh, di Batu Gajah di tanggal 27 hari Sabtu. Pasan dari Mak Yun. Apa panjang? Diganti apa? Saketek pasan kabake USA. Haji Sek, tarimo kasih Haji Sek, dengan kepergian Haji Sek di badarah ko kami. Capek bana raso nak kapan. Pasan dari Aduh, aduh, Mak Datuak. Kalau bantuak itu berarti ndak ikhlas, Mak Datuak. Berani urang situ juo tu. Kan tadi ada. Oh, Mak Datuak. Sabana ko jujur ko Mak Datuak, ambo sabana cako Kak Erni, cuman dek Erni ilah jo Mak Datuak, tapaso Rani ambo ambiak lai. Hah? Oke, baik. Wak gelek bapatas ciek lai, ya, Mak. Bapasan dari kabake Haji Sek Dada, kami rombongan pagurau dari Kaluik mangucapkan tarimo kasih atas kehadiran mamak dunsanak kami dari Luak Nan Tuo. Kok ado garah kito, pantun nan talompleh, ataupun pasan nan agak manisiah, kami sabagai pagurau kaluek kasadonyo maminta maaf kabake Daji. Mudah-mudahan hubungan tali silaturahmi kito batali panjang handaknyo. Tarimo kasih Uda, lah basilo kami, hati-hati di perjalanan. Pasan dari rombongan pagurau kaluek kabake mamak dunsanak kito, pagurau luak nan tuo. Ado lagu, ado lagu Uncu tadi, Ju? Inang iko kan, Ju? Iko. Nah, iko. Dek apo baitu pulo, namonyo kito bagurau. Di ambo pun bantuak itu, kami rombongan dari pagurau luak nan tuo, namonyo kito bagurau, barati kito bagarah, ndak buliah masuak-masuak ati, nak jan jadi panungguan di akiraik, barila-rila kito bamaaf-maafan, kok ado garah ataupun pantun kito nan mangisiah. Tapi saketeknyo Mak Datuak nan rani yo untuak Aji Sek. Pasan dari dada. Panjang. Ayolah. Kito gele ka kandak barikuik dari Uda Bungsu sairiang jo Uda Tangkuik Angkuik, sato jo rombongan, Patas 50 Ton ka lagu kito Pitaruah Ayah. Saba sasudah iko kandak dari mamak dunsanak kito nan lainnyo, bak ibaraik adaik kito di galanggang, tantu nan patas kito dahulukan, kecuali patas manurik-nurik, pasti kito sisip jo lagu nan manurik. Ayah nanya, Ayah. Ayah. Mak Betty, buek kopi, Mak. Ya, Dek. Alah bagabung mama pada sapi. Ndak, baliau balega dulu. Oh, babega nyo tu. Urang banyak bana. Babega. Dauban, Dagombak, selamat datang. Ndak samira, ndak ampek. Iyo. Iyo, buliah ado salah. Masuk ka ampek, kan? Beko lah, Pak. Sebentar, Pak. Kok nyo basakik ayah isuak. Ayah usah nak lengah. Indak nan kontan surang lagi. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Mak Datuak Palito Alam Sati, Bang Rudi Yambo, Damka Koto Channel, sarato jo Mak Jukie, tikam juo dan Mak Erni, sampaian kami jo pantun. Barikuik dari Uda Bungsu, sairiang jo Uda Tangkuik-angkuik, Da Buyuang kan iko juo, baliakan juo pantun dari Mak Erni. Bapanjang. Amak Datuak Palito Alam Sati. Kok nyo basakik ayah isuak. Ayah usah nak lengah. Ayah nan indak kuat nak ilang. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Uda Cukie, Mak Datuak Palito Alam Sati, Bang Rudi, sarato jo Damka Koto Channel, baliakan juo pantun nan sabanta bagian dek Biai. Ayah usah anak lengahkan, ayah nan indak kuat lai. Saketek pasan dari Barabere ka bakeh Danto. Kalau lai ado badan diri nan badendang di siko, iyo Danto mambukak lapiak. Tapi kalau indak, kok mah kini lah laruik malam baru mangko ka tibo. Pasan dari Mak Barabere, papanjang. Batanyo pulo Bang Anto ka bakeh Barabere, sia bana tantangan nan badan diri dek Bang Anto tu, tolong jalehkan dek Barabere. Jan manyuruak angku tu jo lai, Danto. Baru jo ambo ka muko baru. Nan Uda Singo lah galak sambia babisiak, jaleh ajo garik muncuangnyo nyo. Dek urang taratak kubang, pasan dari Mak Barabiri. Datuak Palito Alam Satia. Angka janggal jo baridi. Dari Canduang ka Lai Pulu. Kalau nan niaik dalam ati, salatiah-latiah baik saro, dengan kanduang bajaso tido. Tikam juo dek urang batu balangkok agak sabantun lai, pasan dari ujuang. Nah, panjang. Masa, sarato jo Bundo, salamaik bagabuang kumbali. Lai mandanga di udaro, di udaro ya amak. Agak taibo dalam ati. Awak bansaik batinggang surang, nan kontang malengah api. Iyo, samo, samo, samo. Dipapanjangkan lagu nan iko dari rombongan Silalang Saiyo sarato jo Uda Cukia. Tarimo kasih Mak Saf sarato jo Bundo, Mak Ipin PKJ Batam, sarato jo Mamak Dunsanak kito Kapudan Tuo, ateh spanduk nan lah tibo di Luwek lah tapasang, Mamak. Iyo, sabana rancak tapasang. Pasan dari Uda Cukia, sairiang jo Silalang Saiyo. Datang bagurau batu gajah. Tangkuik-angkuik di batu baalang. Badoa-doa lah nak kami. Panjang balau ayah. Nak jalan anak. Duo pasan salam kini. Pasan nan partamo tibo dari Mak Sabarek Nasati. Nah, tolong gelekan pantunnyo. Dumai Malako. Barikuik dari Mak Yon, dipapanjang ka lagu nan iko, batanyo kabake kinantan dari Luak Nan Agam Singgalang Saiyo ka diko juo, nan di suduik tu sia namo, tolong sabuikkan, nak jaleh pulo dek kami. Ulang pantun, Ena agak sapantun lai. Eh, Rani. 50, Mak. Malam ini cubolah datang, barabekkan lai datang. Badoa-doalah kami. Panjang bala umua ayah, panjang laki anak Dipapanjang ka lagu nan iko dari Mak Barabere, bapasan kabake adiak Mak Barabere, uda guru bana tasabuik namo. Iyo, sabana sanang awak bagurau kini ko. Raso-raso bagurau alek, iyo bana sapueh-pueh talingo mandanga. Pasan dari Mak Barabere. Saketek pasan dari kabake Rani, tolong juo lah sapo-sapo singo tu Rani, sabab baitu sangaik taibo bana hati. Singo jan bamari. Dek lansia cando di lua, dek dai tinggai di ado. Pasan kakek anak kanduang. Samantang gadang ka jo ayah, anak ka Bagurau Batu Gajah, eloklah duduak. Dek lansia tolong datang, dari canduangan lai. Nyampang gadang anak dek istri. Ayah ampek nak ditanyokan, ayah indak jo mande lai. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Uda Junan, tikam juo dek Ira sapantun lai. Uda Bungsu, Uda Buyuang. Sairiang jo lagu nan iko, nan gurau Uda Bungsu sarato jo Uda Buyuang, iyo sampai di siko, dahulu kami salangkah. Tarimo kasih kabake mamak dunsanak nan ado di lokasi, nan kami iyo undur diri dulu. Tarimo kasih, Uda. Jadi anak. Dek Junan dangakan kini. Nan dek bundo di Malaysia. Wai Mak Ipin kan lai itu.